Kichonse keima dinga Jesu Christa apen ni, keima hephalou ding, neilupsahnan kangai ding. Hinla Pakai Jesu Christa, kei eihon lhatdoh kamin ta. O Pakai, kahung tave, neipanpi in nacha keima, nalenggam natohna ding hetna ahat e, hetna kajo a, nangtoh chenkhomna ding. Kipana kin ahi. Tuni jong Sunday pi amen, tujan ho phat kaman ding iti jongle, mitlhi lha louva phat ho man ding ti jong chu kakigel ahi. Ahinla mihem kijeh in. Jongle eina ngaithem lang houbung mipiten. Tun lha hin kakipah mama jengin. Tuni lha hung kikhom cheng, houbung lamkai cheng ahin, kei ahile haosa cheng ahin. Houbung mipite, nu le pate, loi le gol, nabonchau chungin kakipana thu kahin seiyin. Ajeh chu tujan hin hiche kin program ho hi keiho chengin kigong hen lang hijongle, nangho neihung lhatpeh lou uva ahile hitobang kin ho hi kimangdoh theilou ding ahin, nu le pate, khosung mi, houbung mite, nangho neigelkhohna jal uva, neihung lhatpehna jal uva hitobang kin ho hi gagong thei a, molso thei a kium jin, nangho jal in jong avel in Pathen kathangvah kit in. Chubanin tuni lha tah a thil kibol ho hi adihtah a thengtheng a sei a chu, eiho khosung ho a jong ana um khalou, asei jousen akiseiyin, hitobang kin ho hi hejong ana kihe khalou na ahin, ken jong khosung ho a jong hitobang kin ho kibol hi hejong kana he khapon. Ahin Pathen lungsetna jal in keima jong thempet a sei a chu mi bangin lasa kathemin, agam agamin lasan kachen kaminthang ding ahi tina a hitobang kin ho kibol hipon. Hijongle Pathen in kaneo uva kona Pathen lasa ho hi kathahna nomin kanu no. Tujan hin kanu nadam nalai le kati mama. Nasatah in aman eina gutpeh in, kaneo uva konin kalasah ding ho hi aman kei sangin aman eina gutpeh in. Mi banga minthang a, mi banga agam agam a chuna minthang ding ti pa jong ahipon. I khosung beh jenga Pathen vahchoi la nasah ding ho hi kei jong kana deiyin, kei jong kaneo uva kona lasa nom kana hi in, lami kana hi in, kachate khat beh hi lasah gut ding, la gasah thei um ho tin ma ana kipah lheh jengin, eina masot lheh jengin, thempet a sei a houbung sung ho hen lang tele hoilai jongle Pathen vahchoi lasa a kache ding ahi, Pathen lasa a eikouvin kache ding ahi ti jongle kei sangin ama hi athanom jin. Tuni a hin kanun eina tuppeh mong mong jengin, hiche la recording kabol ho a kon kabol a jong chun, kanu hin nasatah a hi eina tuppeh hin video album shooting bol ding ho hi ahinla ama dam lai sung ho chun kibol doh tele ti chu kana gelin, ahin mihem le Pathen, mihem thilgon le Pathen thilgon akibang pon, tunin ama um thei tahih jongle hiche album shooting ho chu nei kham khamin akibolin, tuni hin Pathen lungsetna jalin release thei ding dinmuna Pathen in kei jong damna eipeh in, tin khosung houbung mite jong damna eipeh uvin, tujan phat ho hitabang kin ho gaman thei tah jeh un avelin Pathen kathangvah kit in, ating ahile tujan hin kasei nom hi atamin, ajeh chu kei dinga jong kahinkho a dinga tuni nikho hi tabang kin kaga bol ho hi, birthday ho chu ti ahile, idam ahile kum seh in akimu in, hitabang album release ti ho, koi pouvin hitabang ho hi, atup ma, atup doh jou lou, amu doh jou lou, khat ana hi in. Hijeh chun tujan hin seinom hi kahao mama jeng in, hijongle themkhat phat kahin mansot jongle mipite neina ngaithem un lang. Hiche album shooting kahin bolna ding ho jong hin kaboi mama jeng in, ajeh chu, camera tua YouTuber pu ti dan, cameraman tua Minsingson jong chu ama mun chom a um, keini jong mun chom a um, tengle kanaote eiga kithopi ding ho jong lai khosunga um ahin. Ti ima jouse chu phone, abona chu, abula kona jo chan chu phone a kiheto a ta chu, thil jouse hi tujan ho a thil ho hi ilolhin thei u ahin, Hengoulun jong chu aboi lheh jeng in ahinla, anu le apa, kapi le kapu chunga jong adeh in, amani chungin jong tujan hin kakipana thu kaga seinom in, ama jong insung boi henlang hijongle, ama jong kaga kouvin, kapi le kapu komin jong abih chomin jong kaga kou deh pon, kaga seipeh deh pon. Hengoulun chu, kaga phone phan in, Luncha tabang tabang ding, nahung teitei ding hi, nang hung lou le iti hithei ding ham katipeh in, ama jong chun, aboi poi, boi poi, hung nang kati tin, kakipah mama jeng in, ama jong ahung in, atengle, kanao lang Gousim jong chu Songpijang langa in asah u, aboi aboi ahiuvin, ahivang chun ama jong kaga sei ahile, aboi poi e, hi bol ding nati mong ahile ipi kihung mo ding ham atin, nikho hahsa tah in ama jong chun, ahin khehdoh in nikho ho chu ama kei eingailutna jal in amani jong ahung lhon in, ating ahile, Minsingson hi in, tujan hin ama jong hi hung thei le kati mong mong jeng in, ama jong chun hung ding chu agel hi in, ahung nom in khosung ho jong kamu kha pon, ating ahile kin ho ga kibol ho jong chu kamu nom e atin, ahung nom hi in ahinla, jan hi ho, nilhah lang ho a, Changpijang a mithi um phat chun, tuni konta ni konta thum ho a vui ding hi phat chun, ama chun konta khat chan ho a chu avui u hijongle nilhah lang sum ho a beh kahung thouthou ding hi tina lai hin. Ahivang chun la, amaho lang ho chu konta thum chan ho a chu avui doh phat ho chun nilhah lang sum ho hung thei, hung na thei ding um tapon ahin, tujan hin, ama hung thei hijongle, ama chunga jong kakipah in, avel in ama chunga jong Pathen kathangvah in, chuteng ahile, chilanga um Lamneilhing ahin, Lamneilhing jong eiboipi mong mong jeng in, teng ahile, ama jong shooting ni ho jong chun operation kibol jou jou hi in, athang lhasam hin, ahivang chun eigelkhohna jal a chun ama jong chu ahung ham ham in, ni ni sung ho chu ama jong adammo lheh vang a chun, alel lheh vang a chun kei eingailutna jal a chun eihung lhonpi le in, eihung kithopi le in, ama chungin jong kakipana thu kaga sei in, chuteng ahile, Silchar langa um kapu Haotinlen, ama chunga jong hi kakipah mong mong jeng in, speaker, sound box ti ho, ti tabang ho hi aman eipe in, eimansah in, hichu ho chu um hihen lang hile shooting ho chu kibol doh thei lou ding ahin, aman eingailutna jal in chu ho chu kiphal tah in eipe in kaga sei le, Pu titi hi in speaker ho hi kaman nom e kati in, mangin mangin akhoh poi, naman, ichan naman ham, naman nom chan chan mangin eiti in, amang chun kiphal tah in eipe in, chuteng ahile, a in ho jong, kiphal tah in in ho jong eipe uvin, in a jong chu ka um jeng u ahin, cha ahin, neh le don ahin, item dang dang aman jong eingailutna jal in kipe tah chun phatah in eina welcome uvin, athanom mama jeng in, ama vang chun na ngaichat chan aum e, pehkhong jong aum e, na ngaichat leu, keyboard jong aum in, speaker jong aum in, atin ama chun, na ngaichat chat u naman jeng thei hi tin, ama chungin jong avel in Pathen kathangvah in kakipah in, film ti ho hi eihon shooting them ibol lou jeh uva hin, ilupna mun ham hilou le, itouna mun ham a ga kivet le, anom mama jeng in, kei jong chun, chu kana gel hin, ipi hah ponte ti ho chu kana gel hin. Ahinla tu chunga shooting kaga bol ho chun, la jong chu asao jong hipon. Iga vetna, iga ngai chule minute 1, minute 2 a ga kichai jeng thei bou hin. Ahivang chun shooting ga kibol phat na chun kei chun nikhat ni nong konta thum konta ni lah le kichai tave te e kati in. Ga bol mong phat na va chun koi nikhat konta khat konta ni ma lah ni, ni lhingset kasulut jeng uvin. Sanga chu phatcheh a bol kit ding kiti jong chule ni thum ni li ho chu lut thei nalai hin. Kalel jong kalel mong mong jeng in. Hoilai lai ham kavah le un mun khat keuseh jong hithei pon, amun chom chom, amun hoi hoina, amun phat phatna kihol in, iche vah jong chu direct a gache a, ilhun lhun chule gabol jeng thei jong hikit pon, anei ho, malik ho koma hou ding, phalna permission kithum ding, enten senten tam mong mong jeng in tuchung chun kahedoh in. Chun, la khat bep ahi jeng vang a chun, inchen hahsa, mi genthei dinga chu hah mong mong jeng ahin. Hitabanga ahahsat louna ahile mi jouse, lasa them jouse hin album shooting hi bol tante katin Somin kom chun, Minsingson kom chun kaseiyin. Hijongle thil jouse kathiltup, kalungtup ho, eimolsopi a Pathen ahin, Pathen avelin kathangvah kit in ahi. Chuteng ahile tua kaphat maban hoa jong hi la hi thum le li ho hi kanei nalaiyin, chuteng ahile kanu memorial a ding hoa jong hi, la ho bol ding ho hi kigel ahin, teng ahile kapute ho, kapu hung lo ha haosapu. Kapu haosapu ahin, tengle kapu pau ahin, tengle kapa hen ahin, tengle koi koi ham hi la tua bol ding kati ho, koi jem ti ahile, dinmun hung hahsatna hung kijen na ahile, nangho koma hung lhailut jeng thei in. Hijeh a chu nangho nong, neina hetthem diuva kaphat masang hoa jong, hiche ho abat ho hi, hiche ho kasuh bulhitna kamolso theina dinga jong hi, nanghon nei kithopi nau jong kangaicha jingin, tengle aban ban jong Pathen mapuihoina jal a hitabang ho hi kabol be jing theina dingin jong tujan in jong, houbung mite nangho taona jong kangaicha in, ateng ahile tu kapu haosapu jong chu aphat masang ho chu ama chu hin phone a tabang ho kagong in ti ho chun sei ding dol tah ahin, ahivang chun chapang kijeh chun imacha chu akigel doh lou ahi jengin, gel athupi pen chu, kapalal, kabe chapu, ama chu kahin phone le lhing jengin kati chu kei chun kagel ahin. Ahile tujan hin kapu haosapu kom hin jong avelin ngaidam kaga thumin, kahetthem louna ho, nangin neiga hetthempi a tujan a jong kipah tah a nang jong neihung lhatpi jeh in jong nang chungin jong avelin Pathen kathangvah kit in ahi. Chuteng ahile, tujan phatna houbung mite, neh le don jong, tuitam altam khamkham a neh le don khin bol ho jong hi, ngailutna jal a iga neh khom cheh diu, iga don khom cheh diu jong chu kanomin. Teng ahile tujan phatna thupi ingai lou lai vang uva chun kapaseh houbung upa pu ama jong, thupi ho eiga seipeh thei dinga um jeh in, ama jong kipah tah a eiga kigotpeh jeh in jong avelin ama chungin jong kakipah in Pathen kathangvah in, teng ahile tujan a conduct pu kapu pau jong ama jong, hoikei a conduct ho eiga bolpeh dinga, ama jong aga um thei tah jeh in jong ama chungin jong kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Chan chu tante jo teng ahile seikhel ma ahile olin in geldoh teng kisei kit tante, kakipah e. Neinu a konin thilbol ho le hahsat henlang nop ni hijongle thilto ho jouse chu angailha tauvin. Tun abanin special number Nulun Kimmong Lhouvum a kon Pathen vahchoi la khat angailha ute. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachatna jong ama a kon jeng bou. Hetna chihna lolhinna eipeu ham chungnung, Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung miten na lolhinna kakipah uve. Khosung miten na nagol le na paiseng ho jong. Tuni hiche kipah nikho inui khom u hi. Apatna jong hihen insung a ding. Apatna jong hihen khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3na a, nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jingin, chutile nathilgon abon chan lolhing ding ahi ti nakisun e. Insung miten nalolhin nau kakipapi uve. Khosung miten nagol le napai seng hon jong. Tuni hiche kipah nikho inui khom u hi. Apatna jong hihen insung a ding. Apatna jong hihen khosung a ding. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachatna jong ama a kon jeng bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu ham chungnung, Jehovah Jireh lolhinna chang hen. Insung miten nalolhin nau kakipapi uve. Khosung miten nagol le napai seng hon jong. Tuni hiche kipah nikho inui khom u hi. Apatna jong hihen insung a ding. Apatna jong hihen khosung a ding. Apatna jong hihen insung a ding. Loupina Pakai chang tahen. Dang dang jong hin sahpeh jing diu ahi ti jong kaga sei in ahi. Tenga hile kamin lonu kapi, kapi tehse jong tuni chan geiya, kapi ama jong kanu um tahih jongle tuni chan geiya ama jong Pathen in damna apeh a, hatmo lheh jongle, damna ho tuni chan geiya Pathen in apeh a, tuni kapen nikho ho ama nong ga mu thei jeh in jong Pathen kathangvah in, ama chunga jong kipa thu kasei in, amaban jong Pathen in pui jing in tin damna pe jing tahen, kakipah e. Hi mong mong jeng tan. Artist ho mong mong tan kipa ani. Tun manin tua gasei bang tin composer, composer speech ti hin la sem. La sem, sem ho, la sem pa, Pu Henmang a konin hat la ngai te, thusei na ngai te. Chujou teng special number ni un hat songa. Tuna la ngai diu na gut san la phan te. Hello. Tuni sa chu, pa um ka sa ta be in ting le. Ka gel khel lam pen. Kei chun hichan lom ding jong chu kana gel lou hin, ahivang e. Ngahsi hi kom ngai jin. Ama hin hichan lom hin, la ho jong hi, hin su dan ti chu ka gel pha hin lou hin. Ima kilou vangin, la ham khat jong, hetna thepna kinei lou vang chun, ti midang dang, la ga sut pi vang chu ha kinga pon, ahivang tute na na chu, Keima la kisa thei, pute Pathen vahchoina sa thei, talent ga nei le, kei jong ka tha anu ka kipah. Ka gel ji teng le Pathen thu a jong chah le lhang in akiphongdoh thei pon, ima kihi jong le Pathen vahchoi la ho beh cha hi. I dam sunga hin, khat khat jong a kisun ji a nang pute ho beh, na sadoh, na sadoh hen lang, ti chu eima dinga kipana thupha i phon jong hi ti hi. Ka lunggel tah koi ka hetsah lou vang ka thanopna tah khat nei. Hijeh chun ngahsen jong khatvei chu, Kumang la khat hin sem in lang, hin sun in lang, sempu toh ka sah lhon deh tin kei jong. Pute nin tah a ti chu eitilkhou ka tha chu nom behseh, kithip deh lou vang chun. Kei jong la kham kham in ka ga suhpi in. Amani jong chan chu na boipi lhon hin, jeh tile na ja kha jap jap jong um jong um mai thei tan tin hijongle. Ama hin hiche vahchoi la hi, adia album ga sem a. Tahan vannoi mun tina ga thethang ding kiti hi, na bol lou hin. Phone ne cha cha chun na kingai jong le, ahivang kei jong chun. Kana gel pen chu Christmas them hilou le, common campaign ham kum thah them ham khosunga kin um them them teng le tuten aga sah ji diu tia chu la khat khat chu kana suh ji hi. Ahivang ngahsi hin pun atah in, hiche la ho chu sodoh ding ana ngaito in nasatah in video ho san ana bol in. Nilhah khat jong chun phone ahin bol in, ama hin kei chun ja jong ka gel lou hin. Tobang bang video mang ka bol uvin ka sem tin, na la sah ho jong tobang bang chu hiti tan. Nang jong na lim na hin thot na hin ti le. Ka gel chu tobang hu behseh in. Kei chun hiti lom lom jong chu gel inte jong ka ti pon. A khon khon na chun kei jong iba kilo dam ka tin. Ama jong, ka lim po e la, eiti mihing akihin chan lom chu kigel doh pon. Ahivang ama chun gel khel lam pen Pathen loupina dingin, hiche vahchoi la ho jong ahin choisang ka kipah mong mong e. Teng le, neocha ga kisei be le, vahchoi la hi, koiman jong het lou din, solfa jong ka hepon, la jong athem jong ka hepon. Ahivang Pathen in lunggel ngaitun eipeh a, la thucheng ding ho, ipi ga suhna pham ti ho hi, amun aphat teng le Pathen in lunggel a sermon tobang a hung ji in, la ka suh ji in. Khatvei ajou jai jai pon. Tusang jong chun, kum kum a ga sah dingin ka tin thum le li ho ka kikoi in. Khatvei vei ho le ka ga sei in. Te ngahsi in ta chu dei chom ta na thum jeh chun kei jong chun Silchar a um ipi la sa hi inte ka ti hin, ahivang ka gel gel le. Tuten, ta chu seina na le ka tin ka ga suhpi in aman jong. Sempu toh gut tan hung kisuh lhon in chila chu ahin bol lhon in. Ichan gei hin pha ho ka ngaito kei jong loupi ka san. Adeh a hiche la hi ka ga suh dinga chu ka tuten hin sei phan chun tan la pa lama ga suh suh jong chu tamtah thu jong chu atam nan ahivangin. Deichom tah ka tuten in ka sah lhon le hin ti phat chun kei jong chu ti mong mong hile. Ti la chu, ta ka ga suh suh jeng in athu hi sah la lhang hi ka ga la ahivang amanin tan ti phat chun kei jong ka Bible ka la doh in. Chuti mong mong hile Pathen thu Bible chang ho jong ka suh ding ahi ti chun Bible ka phet in ahile. Hiche Hebrai bung 3 chang 1 na van kona chang kha sopite ho, i tahsan solchah thempu len Christa Jesu lam ha ngaito in ti ho. Hiche chang khu tuchan a ka lunggel a um jing. Hiche khu vannoi leiset ngaito ding kisah lel ding tamtah aum in ahivang. Hiche van kona Pathen a kona Pathen ngailut kou ichan ho hiche lam hi. Gel thupi pen ding ahi ti ho ka lungthim in sermon tobang aum jing in. Hiche a jong ken jong thabehseh a kati in, hiche van kona chang kha sopite ho, abul a ka pat, chu abul a ka man a. Hitan ka sut, ka sut le. Aban a chang khat chang ni thunon ding ho ka sut lai tah chun ka lung ka ga gel a ahile. Hiche van kona Eden chonsetna mihemte na lha ta jongle, Pathen a kona na jam mang jongle, Pathen ngailut kona chapa a hung um a. Hiche mihemte chonset thina pa ahin koudoh kit. Hiche ahin koudoh kit ho chu mo kou lou, nikhat le Pakai hung kit teng vanlaijol vantil chan a ama tah o toh vantil ti po gin toh. Pathen sungkon hung ding ding ti khu sermon tobang ka lunggel hung kit in. Hiche van a sungkon hung ding ding khu ka gel a loupi dan chu. Vannoi leiset a, akoudoh ho, akouna ja ho, atahsan chate ho. hiche van sumkon gin chu akikou khom na diu ahi ti chu kalunggel a um. Hiti chun kasun in ve le jala a khun, hiche hin chang khat na chang ni na jong khun. Hiche chu, mi banga la them jong kipon, hijong tuten Pathen vahchoi la. Kham kham a hijong kite ahi lai jong idam sunga, Pathen vahchoi la, iga sut di ho, punat tah ga sut ho, amaho ven, eilhangsah pi hen lang. Hiche vahchoi la ho beh eina thethangpi thei jongle, ei dinga jong Pathen kin ibolna khat hinte ti hi kakinepna khat hi jeh a, hichan a pan la kila hi jeh in tunia, Demngahsi chungchang jong atile, Thangmin hin mani nupa jong sum le pai tamtah senga, hiche la neocha, vannoi pumpi a ga suhthang na dinga, Pathen loupi dinga sum le pai tamtah senga, kei a tupa imacha hilou jong eiga pun lhon a, itobanga eiga bol lhon a, vahchoi la ho jong ga suh loupi lhon hi amani chunga kakipah in, tin houbung mite hon jong itobang, katute ni thilgon ho hi imacha ngaisah louvin, ahiloule mitthipna ham in, mi um cheh le tun lha a kin jong umlou ding ahin. Ahivang thanom tah a lamkai ho, houbung lam hin, haosa lam nu le pate hon jong, hoitah a hiche, adih soh ti diu ham la ho, release le ga bol ding ho, houbung lamkai hon thanom tah a program aga sempi u ahi. Kakipah in nangho jal in Pathen kaga thangvah e. Phat chan chu ka aman hi in ti kakipah e. Ipi lunggel ngaito na nei a, in sem ham ti ho chu. Album hung teng le la sem ho, thusim jong het ngai jin. Pi ten, ama seina a kona ga het diu ho chu. In seidoh tan tun, special number, Nilun Hatchunga konin Pathen vahchoi la khat a ngai. Teng le, album thenso nei pa, ka pu a kona nei di hi. Ama la sah jou jou le aman chu, kin chun la pan jing te la phan ti. Pakai, kakipah e, lhinglel lhasam hijongleng, na ngailutna nei musah tan, tin nei puching. Pakai, kakipah e, lhinglel lhasam hijongleng, na ngailutna nei musah tan, tin nei puching in. Thil dang sanga na hinna thu hi, akhatna a kakoi jing theina dingin, lungthim chihna nei pen O Pakai, nitin themna kajona hi. Pakai nangin nei panpi. Pakai kahinkho hi, lhinglel lhasam hijongleng, na lenggam a jalna dingin, ka in O Pakai. Thil dang sanga na hinna thu hi, akhatna a kakoi jing theina dingin, lungthim chihna nei pen O Pakai, nitin themna ka Kipa e. Tuni thensona album. Ho thensona maicham, ho thensona vah ni jetin, Pathen lungsetnan phat hoi kei. Kala kigong ho, theilou ding hitam ti nungin jong Pathen malsom phattheina chang uvin. Ho jong tuchanin Pathen in nikho phatah eipeh le kipa um in ahi. Hiche album release thei a, va um jal uvin jong. Vel vel in Pathen ithangvah u ahi. Thensona vah nei tin ti jou teng le thupi a um in hiche jong hi chomcha iga sei diu ahi. Hiche thensona vah nei tin ti jou teng le hiche Vankouna Changkha ti album tuna shooting kibol hi. Artist nu a kona ngailhahna iga nei diu ti jou teng le thupi iga ngai diu ahi. Chomcha khat short speech iga nei diu ahi. Tuhin hiche maicham le achom khat ga ngai u te chu a track pa chu ga kisuh jep lou jeh in na. Jou teng le thei dan dan in ama kona la khat iga ngai diu chu mai ding, chuchu mipin ga heleu hen phante. Tun hiche ho maicham ho thensona ga nei u te. Hiche maicham hung kitoh doh le tuna abih tah a Nulon lam nga in hiche album video Vankouna Changkha ti shooting abol hi. Hin jou thei ja um na toh kilhon in keima Pakai lhacha hin Pa, Chapa chule Lhagao Theng mina ka thenso le ka hondoh ahi. Hiche Pathen vahchoina la hi angai jousen jong Pathen phattheibohna le malsomna hung chang tahen. Amen. Taona nei u te. Ka Pau Pathen ka kipah uve, tuni hin nalungsetna loupi tah kachan uva, chulai ka khosung ka houbung sung uva jong um khalou, kana het khalou, hiche kanao kasopiu Nulon lam nga in, hiche Vankouna Changkha ti nangma Pathen vahchoina la hi, Pa, album a video a hin tho le hin sodoh thei a, tuna release hin bol thei a ka um jeh uvin, hichan gei phattheina malsomna eichan uva nangma nahi jal un ka kipana min theng ka thangvah ahi. Hiche nangma vahchoina la hi angaite hon jong nangma lama kitilkhouna le, Pa, phatchomna anei thei ngeina diuvin phattheina boh cheh na vahchoi la hi avela nangman angailhate ho dingin jong phatthei hin boh in tia kahin lhandoh kit ahiye. Chuteng le Pakai, tuni lha kakikhopnau pat a kona jo chan gei Lhagao Theng nei polkhom uvin, nangma kavahchoina diu, nathu le la kakikaihoina diu jousea nangma eilamkai uvin tin, chingai Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Album thensona chu kapu a kon ga nei tauvin tun, Vankouna Changkha ti chu la, ala um le aman deidei. Artist nu a kona ga ngailhah diu ahi, Nulon lam nga sensona kona. Tun ga ngailhah. Kabolna pa track chu recording kabolna hi ana sot tah jeh in, kum ni dih chet ho ana che tah jeh in, Pagin studio a kana bol ahin, Pagin Singson. Ama chu jan hi masang ho a kona chu ka phone hitan, kasuboi mong mong jengin, hegin lungset tah in jingkit nilhah khu le shooting kibol chu release bol ding kati ahin, a track hi neina holdoh peh in katin, ka phone jengin, ama chu boi dan dan chu hivang chun ama chun ni thum sung chu ahol ahin, a computer ma alui pa hel a ahile, track ho chu kamu jou tapoi atin, ama chun phamo sa mama jengin hijongle, ipi ba kilo dem track umlou jeh a chun, tuni a ken hichan gei Pathen in eipuina jal a, kipana jal a Pathen in hinkho damna eipeh a, tuni ho tobang hitobang kin ho kaga boldoh jeh hin kei din Pakai aphapen e ti la hi kahin sah ding ahi Pathen loupina dinga. Ka hinkho ka vete, lunglhai a ha nge ye. Hahsatna le boina ho hin, nitin ei um kim ve. Ei panpi ding neilou bangin, lungsung a hom jing e. Pakai ngaina vang hi a hing jing e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha e. Ka lampi jouse lang hi jongle, hiche ka het jing, ei vetpi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Nang lam ve a nang ngai ho, na dungsun ngai ji pon, na musah ji, na khoto dan, na thilbol a sei ji ve. Kineppi ding neilou keima, Pakai nang lam ka ve. Nangma bou nahi, ka ngaichat meivah chu. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha e. Ka lampi jouse lang hi jongle, hiche ka het jing, ei vetpi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Nang lam a pangte ho, hong bit lou bang jongle, sarat te ho, na musah chu, na umpina na chan hi. Kei jong Pakai chi ka dei pen, na keng bul a um hi. Ken vang hiche hi alu pen in ka gel. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha e. Ka lampi jouse lang hi jongle, hiche ka het jing, ei vetpi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Kei din Pakai apha pen e, o kei din apha e. Ka lampi jouse lang hi jongle, hiche ka het jing, ei vetpi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Hiche ka het jing, ei vetpi jing e, ei ngailu jing ahi, o kei a din Pakai apha pen e. Pathen loupina chang tahen, ka kipah. Ka hinkhon ka Pathen vahchoi la sangin, Sam number 126 na chein, tun ma konin thupi chu ga ngai lhau te, chi kichai chai le mipi Pathen vahchoi la sah khomna hung la, 413 na sah ding tin, tin tau ga man diu ahi. 413 houbung la chu. Tuni lha thupi u chu kahinkho ka Pathen vahchoi la sang hi. Kining chang louva, ram nga in kon te som jana. In phone in ka kholai len na sang kim te na kom le. Banner ka sem sah tan, sem pu ajo ahi tan, athupi chu tua ha aga bol doh ding hi ta chen kang chel atin. Ajana jong chu kang chel a ga bol ding a, kei jong ka hethem thei in album release a, thupi ding chu ipi pen chu akibol le phadem a gang ahi kit na. Contact a khat phat eipeh jan hi kit na. Kei jong chun hilou le 11 tiang nei hin phone ta. Kang chel a som le kei a ka chia. Ka khomu lou toh current um lou ni sa hin. Torch light kiti na, Holy Bible ka mo phiat jeng, akitoh lou jong kati pon. Pathen vahchoina lai hi jeh chun, Sam lekhabu sun pon David in, ka hinkhon ka Pathen vahchoi la sang e ti hi. Ka ga gonpi ahin, phone a ka ga seipi ahin, tahdoh jeng hin. Nidang ga sei di chu le pha ding hi kei gon hin ken ka ga sei jong chu. Ka sei nom thu jong hi di, ka sei di ka het jong hi di pon. Athupi chu ka ga gon jeng. Hitin kisei le ti ngaito hi min jong ka nei lou. Athu toh kitoh da chu ka ga koi hi jeng. Asei ding dan jong chu ka ga hetthem jong hi di pon hi. Hijongle chomcha short speech bol diu hin to jong to khop tau hitin. Version dang, edition dang ho chu vet le, athu hi chom chom hin kei vet pa chu alim um pa ti jeh kha. Chi khu ka ga vet hin chi pa a khu. Hicha hi kisun ahi, ka hinkhon ka Pathen vahchoi la sang e. Ti hin alim bei pa chi hi, OV reference a hi. I vetna hi lim le mel ka nei lai sen ka Pathen vahchoi la sang e. Chi jong chu ka ve kop nan, ahivanga chun, hichi pa joh ka ga la hin, hichu banner sa um ding hin asao min khat chu. A word chom chom chu athu chu kibah ji chun a word chom pa chu ka ga la. Chi ka ga koi hi le hin hi Pathen thu ga ngai ju ti. 146 chang 2 na thu chu hi. Chang 2 na. Ka hin laisen Pakai vahchoi ing ting, lim le mel ka nei laisen ka Pathen vahchoi la sang e. David in aga sei chu lim le mel ka nei laisen ka Pathen vahchoi la sang e ti. Ngaito ding chun ahahsa mong mong, lim le mel ka nei laisen ti le ka hinkhon ti chu toh kibang thakhat thu thakhat. Lim le mel i nei hin laisa chu lim le mel kinei, i thi teng i lim le mel bei a, athu chu thakhat hi. Hichun ka hinkhon ka Pathen vahchoi la sang e ti, Pathen vahchoi hinkho sunga David in vang Pathen vahchoi la sang e ati thei. Chuti dohna hi ka ngaito hahsa mong mong hi la practical mong mong dia chu ahahsat dan hinkho sunga Pathen vahchoi ding chu. Ga ti hahsa mong mong, iti ati doh thei ham ti hi ka ngaito. Hile. Thil khat hi mu chet, het chet ngai mong mong hi chi seidoh na hi. Lim le mel, ka hinkhon Pathen vahchoi la sang e ga ti doh na dinga chu. Pakai chu het chet na mu chet ngai in. David in aga seidoh thei hi. David leng ahi. Ama thaneina jo lou, ajo hoi hilou ho. Chapan laiya kona Goliath kiti ho, aga jo jeng, asung se, aga se, chang khat na aga se lih jeng thei. Chuteng le kal nasatah tah kona, aga jo, ajo lou ding jeng ho jong Pathen hatna jal a aga jo jeng thei. Hiche ho jal a chu Pathen hi aga mudoh, Pathen thahatna chu kija hi um ahi, Pathen kithopina chang kahi ti hi amu chet jeh a chu. Pathen phattheina, Pathen kithopina, panpina adon mong mong ahi ti ahet chet, amu chet jeh a chu, hiche Pathen chu kahinkho uva achai jeng e ati thei chu. Hijeh a tunia jong hi eihon iga sei uva ahile, angei ngei a la kisun ji a thu jong hi ka Pathen uva, kahinkho ka Pathen uva achai la sang e iga ti na. Ahivang David chun tia aga sei mai mai hilou chu, amu chet chu Pathen in apanpi kithopi, hoitah a het chet na amu chet jeh a chu kahinkho ati. Pathen uva achai la sang e ati. Hijeh a chu tumging toh David hi sem jong hi, sa hi them jong hi chu, pehkhong peh them tulai. Pehkhong sem jong sa a Pathen uva achoi choi jeng thei. Saul lengpa lung angol lai a jong chu asem jong asai ji a. Hiche git chu angai teng le ama jong alung ol ji a chu. Chua chu David alhep, David in alhep ji e, Saul lengpa akipah sah ji ti jong chu mu uvin. Hijeh a chu ahinkho a hi Pathen panpina, Pathen kithopina kachang mong mong e ti hi amu chet jeh a chu kahinkhon Pathen uva achai la sang e ti hi aseidoh thei. Tuni nikhon angei ngei a isut pau hi hilouvin, tunia release iga bol thei jong hi athu toh kitoh mai mai a iga koi u hile, eiho a dinga phattheina malsomna imacha umlou ding ahi. Tunin jong hiche Vankona Changkha kiti album release iga bol thei u hi Pathen panpina, Pathen kithopina kachang mong mong e ti hi, tunia asanu jong ahet chetna, kahinkhon Pakai nangma uva achai la sang e ti hi itidoh thei ding ngal e. Hiche itidoh na diuva chu Pathen panpina pa, Pathen in eikithopi ahi ti amin mai mai a gasei pa chu louvin, ihet chet diu, imu chet diu hi ngai mong mong ahi ti hi tunia athah beh a gageldoh diuva igaseidoh jin ahi. Hijeh hin houbung mite ibonchauva itoh itham nauva Pathen kithopina kachang e gati mai mai hilouvin, Pathen phattheina malsomna chan ho hi Pathen kithopina, apanpina, athahatna, ama a kon mong mong ahi ti imu chet ihet chet teng ule kahinkhon Pakai natong ing kate, kahinkhon nangma uva achai la sang e itidoh thei diu bou ahi. Hiche ti thei dinga chu imu chet ihet chet mong mong diu ngai ahi ti hi chomcha gaseidoh in Pathen in athu abonchauva ding phatthei eiboh peh tauhen. Amen. La sa tang. Happy birthday to ya. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday to ya. Mipi kikhenna, ni ga nei diu cha don khomna nei tin, chuteng album ga vetna nei tin, tiang le kikhen diu hi. Pathen lungsetna jal in program ho jong le go a ju deh dun jong le Pathen in phatah eipeh uva, ga jou thei a um jal uvin kipa um in, chuteng le album ho jong ga thensuhna nei tauvin, birthday 34, 34 alhinna chan hin Pathen puina changin kipa um tah hi. Ama deidan le nute jong ga dam kim kei hen lang chu thil a kibol le ti hin, hivang Pathen thilgon ahin. Sang han to, sang to. Hung ta. Woofer khun don na connect hile hi di hi a. As bol khel lou chu na. Sponsor pa. Tuni asanu. Nana so do tai. Choi.